Góðan dag og komið öll sæl og blessuð. Við erum ekki í riddaraliði, stórskotaliði og alls konar varnaliði. Við erum sóknaliði. Og það kannski svolítið munur á því hvað við erum að gera. Og sumir átta sig á því að hluti af okkar kristna trúarlífi, það er svolítið truflandi. Af því við erum að láta fólk vita að það stendur ekkert alltaf mjög vel fram fyrir Guði og það er til eitt og annað sem að heiti rétt og rangt. Og þessi blessaða bók, hún segir okkur mjög mikið frá því sem er rétt og rangt. Og hún segir okkur líka frá tilveru manna sem að var áður heldur en við urðum til. Og þessi bók talar það að kynslóðin sem var uppi á dögum Nóa, hún gerði líka rangt. Og svo fekk hún ávexti ranglætisins og við köllum Nóaflóðið. Og það ekkert allir voðalega ánæðir með svona sögur að eitthvað sem við gerum komi niður okkur seinna. Og við getum talað mörg svona atriði. Gyðingarnir eru bara mjög merkileg dæmi það. Einu sinni þá voru þið þrælar í Egyptalandi. Einu sinni þá voru þið teknir og settir teknir herskildi og sendi til Babylonar og þeir voru síðan reknir úr sínu landi 70 eftir Krist og nú eru komnir heim aftur og af hverju lentur í þessu ferli? Jú, það var af því að spámenn, postular og kennara sem komu til þeirra, þeir fengu ekki áheyrn hjá gyðingum og við Íslendingar og við útlendingar, við sem erum frá öðrum þjóðum, við stöndum oft á tíðum frammi fyrir nákvæmlega sömu spurningunum og gyðingar þurft að svara. Og við höfum oft á tíðum tekið bara ákvarðanir, það sem þjóðir og einstaklingar líka. Þá höfum við tekið ákvarðanir sem hafa bara verið heimskar. Kannast þið þetta? Er bara ég? Nei, þýttir. Við höfum tekið vitlausar ákvarðanir. Og einu sinni þá var ég í því að ég bað Guð að leiða mig í því að fá mér konu. Það var fullt að sætu stelpum til. En ég var ekkit endilega sæta sér strákurinn í hópnum, sko. Og þá var það sem að gerðist hjá mér að nokkur skipti að fórum að dreyma drauma. Og draumarnir voru mér afskaplega tákrænir og einn var til dæmis þannig að mér fannst ég sofa í herberginu mínu og þakið var farið af húsinu. Og ég horfði upp í himininn og sá bara stjörnubjartan himinn og rosalega flottur íslenskur vetrarhimin. Mjög gaman að vera þarna að horfa á stjörnundan. Allt innu fjöll ein niður. Það var stjörnur hrap og hún fjöll í fallegum boga í stjörnuhimninum og svo kom hún til mín. Og þegar hún stækkaði og kom til mín þá sá ég þetta við giftingarhingur eða svona öllu heldur snúra sem var þá alsiða að konur hefðu fyrir framan giftingarhingin. Svo fjöll hringurinn á kantinn eða á niður og þá að flétta nafnið Brynja. Og ég vaknaði þetta og segi, nei Guð, ekki hún. Þannig að ég fekk alveg strax að vita hver gæti verið mér ætluð. Svo fekk ég fleiri drauma þar á eftir og allt þetta var til þess að ég bindist draumadísinni. Ef ég hefði ekki fengið þess að drauma, þá hefði ég ekki fengið þetta vit að giftast réttu konunni. Og stundum er það þannig með okkur, sko, við hérna sjáum sætustu stelpuna og við viljum endilega eldast við hana og það eru 5-6 í kringum hana. Og það er ekki bara flóa friður og hún veit ekki sitt rjúkandi ráð. En málið er það að sætasta stelpan í dag þarf ekki að vera svo sætasta á morgun. Þetta er útliti breytist. Hún verður seinna öðruvísi í útliti, en þá er spurningin, elska ég þessa mannesku fyrir það hvað hún er mér? Og þá áttaði ég mig á því þegar ég búin að sjá svo drauma, að það er ekki útlitið sem að ég þurfti að eldast við, það var innihaldið. Og það er það sem ég langa til þess að við notum til þess að tala í dag. Innihaldið sem að Guð hefur ætlað þér að sjá. Drottinn gefur augu að sjá. Og hjálpa mig til þess að ég megi meta einstaklingana á þinn veg.
Vitið þið af hverju svona mikið morð og styrjaldir og hótanir og ógnanir í heiminum? Vitið þið af hverju rússar og úkraínumenn sitja ekki á friðarstóli? Vitið þið af hverju stríð þarna í Nígeríu og bræður Nígeríumanna sem eru Nígeríumenn, þeir eru að skjóta aðra Nígeríumenn? Vitið af hverju arabar, allan araba heim, að flokkast niður í ISIS eða þetta eða hitt og það allstaðar ófyrir í kring? Vitið af hverju Vesturland og Ísland líka komin í það að menn að spyrja, býttu hvað eigum að gera, hvernig eigum að taka á móti? Og ef að við segjum hér á Íslandi, við viljum ekki að Íslam ráði, þá kemur allt innu, ertu rasisti? Ertu á móti ykkuru fólki? Nei, við erum það ekki. Við erum bara ekkert að tala neitt rasa eða neitt kynstofn. Við erum að tala viðhorf. Og viðhorfin okkar, þau geta verið rétt eða röng. Og viðhorfið sem segir það að það má drepa þig vegna þess að þú ekki sömu skoðunar og ég, það röngt viðhorf. Biblían segir mér að ég eigi að elska náungan og ég eigi að elska óvinni mína. En má ég segja við óvinn minn, heyrðu, breyttum hugafar, skiptum skoðun, mettu aðra bræður jafnhliða þér, því að við öll búum á sömu jörð og það skiptir engu máli hvort við græn, hvít, svört, gul eða föl eins og Íslendinga. Við eigum að hafa það hjartalag og hugafar sem dæmir með bræður okkar sem bræður. Skiljið, af því við öll sköpuð á sama guði. Og þegar ég kem að þessu máli, þá langar mig til þess að fara með ykkur í Lúkasa guðspjalli 10. Kapitula. Og Jesús Kristur nefnilega að taka á rasismanum líka. Ég veit ekki hvort að við höfum endilega átt okkur á því. En þetta allt saman hið merkilegasta mál þegar við komum að þessum skemmtilegu málum. Ég fer í Lúkas 10 og þar kynni ég sögu fyrir ykkur sem að ég veit að þið þekki hana. Alveg sko. Og hún segir svona. Hvað á ég að gjöra? Þetta frá versi 30. Þá svaraði Jesús, vers 30, þá svaraði Jesús. Maður nokkur fór frá Jerúsalem ofan til Jeríkó og féll í hendur ræningjum. Þeir flettu hann klæðum, börðu hann, hurfu brott síðan og létu hann eftir dauðvona. Svo vildi til að prestur nokkur fór ofan sama veg og sá manninn og sveigði framhjá. Eins kom og levíti þar að sá hann og sveigði framhjá. En samveri nokkur var á ferð kom að honum og en að sá hann, kendi hann í brjóstum hann, gekk til hans, batt sár hans og hellti í þau viðsmjöri og víni. Og hann setti hann á sinn eigin eik, flutti hann til gistihús og lét sér ant hann. Daginn eftir tók hann tvo denara, fekk gestgjafanum og mælti, lát þér ant hann og það sem þú kostar meiru til, skal ég borga þér þegar ég kem aftur. Hver þessara þriggja sýnist þér hafa reynst náungi þeim manni sem féll í hendur ræningjum? Og það bara spurningin, hver þessara þriggja var í raun og veru náungin? Og nú sjáum við strax að þessi saga í heildsinni, hún fagnar erindi Jesú Krist. Hún fjallar þig og mig. Við þessi maður sem lenti í höndum ræningja. Hverjir voru þessi ræningja sem að tók okkur? Það voru viðhorf, skoðanir, lífsmáti sem okkur fannst svo sjálfsagt að fara í. Okkur fannst alveg sjálfsagt að byrja að drekka eins og allir hinir. Við fórum sömu leiðina eins og allir hinir. Og við stóðum uppi strípuð og rænd ákveðnum dygðum og gerðum að því við tókum vitlausa ákvörðun. Ekki satt. Hver var þessi síðan levíti og prestur? Af hverju Jesús að taka þá til? Jesús Kristur hann kom nefnilega til þess að taka við í musterinu. Levítarnir, þeir tók ekki við Jesú. Prestarnir,
Þeir tóku heldur ekki við honum, ekki allir. En hver var þessi samverji? Hann af öllum, hann var eiginlega versta inntakið af kynstofnunum sem hann voru í Ísrael. Það var alltaf ófriður í kringu þá. Þeir voru aldrei sammála gyðingum. Þeir vildu tigna Guð á Gerasím fjalli, þeir vildu ekki fara til Jerúsalem og þið vitið, Jesús Kristur hitti samvösku konuna við brunnin og það var ekkert allt á hreinu hjá henni. Hún var ekkert klár og góð kona. Hún var búin að vera gift 5 mönnum. Gat hún ekki haldið í hina? Hvað var hún búin að sýna þeim? Og í dag þá hefði hún trúlega í Miðausturlöndum verið bara rétt dræp, jafnvel hálshöggin eða grýtt vegna lifnaðarins. En Jesús, hann leiðrétt hana. Og hann sagði við hana þegar hann var búin að bjóða henni lífandi vatn og hún vildi endilega sleppa við það að þurfa að fara út í brunnan á í vatn. Hún var hagsín. Það var sniðu húsmóður. Ef að Jesús hefði sagt við hana, heyrðu, ég skal nú bara senda pípulagningamann og hann skal bara leggja leiðslu frá brunninum og inn í eldhúsjáður svo getum við að skrúfa frá krana. Þá var hún komin út í okkar kringumstæður. Það var ekki í boði, en Jesús bauði henni lifandi vatn. Og sjáðu þetta merkilegt. Hann tekur samverjana þarna fyrir. Var það vegna þess að konan hafi tekið á móti honum? Nei, það var ekkit alltaf hreinu hjá samverjunum. Þeir höfðu ekkit endilega verið voðalega góðir við Jesú. Og sjáu ekki þetta komið með mér í næsta kafla á undan, 9. kapitulan, þá eru þeir á leiðinni upp til Jerúsalem og það aðalega vers 52. Nú fullnaðist brátt sá tími, hann skild upp numinn verða. Beindi hann þá augum til Jerúsalem einráðinn að fara þangað og hann lét sendiboða fara á undan sér. Þeir fóru og komu í samverja þorp nokkurt til að búa honum gistingu. En þeir tóku ekki við honum. Því hann var að leið til Jerúsalem. Og þetta var það sem að mætti Jesú Kristi að samverjarnir, þeir bara lokuð á hann. Nei, þú skalt bara vera úti ef þú ert að fara til Jerúsalem að dyrka Guð. Þeir voru svona harðir. Svo voru samverjarnir þessi bestu. Nei, þeir voru það ekki. Það var spenna í Ísrael. Og Jesús Kristur notaði þessa spennu til þess að sýna fram á að þó að það væri levíti, prestur eða samverji, þá var fyrst og fremst spurningin það hvernig við kæmum fram við þann sem lenti í höndum ræningjanna. Hvernig þeir lentu eða tóku við honum sem að voru í raun og veru að spyrja hvað rétt og hvað rangt. Og þessi sem lenti í höndum ræningjanna, hann hitti þennan góða samverja eða samverin hitti hann og samverin bauð honum einmitt að taka hann, bjarga honum, borga fyrir hann og hressa við og leif honum að taka þátt í áframhaldandi tilveru. Þess vegna getum við líka sagt að samverjinn er nákvæmlega eins og Jesús Kristur. Hann kom, greiddi gjaldi fyrir okkur, hann lagði okkur í hendur læknana og hann leiði okkur að vera í gisti húsinu sem við köllum söfnuð og við getum fengið að nærast þar af orði Guðs. Læra þar að elska hvert annað og byggja okkur upp í því að sama hverja þjóðar við erum, sama hvaða tungumál við tölum, sama hvort við erum karlar eða konur, þá erum við öll köllu til þess að setja í hjarta okkar og huga okkar kærleika Guðs svo við metum hvert annað út frá mælikvarða Jesú Krists. Þetta fagnar erindið sem þér og mér gefið. Hvað viltu gera við þetta? Hvernig viljum við bregðast við? Nú getum við sagt, já, ég lifi mínu lífi, ég ræði mig sjálfur, ég ætla bara að fara mínu fram. Það eru fyrstu mistöki sem við gerum. Þegar við verðum svona sjálfmiðuð. Ef þessi saga væri sögð í dag og Jesús væri hérna með okkur, hvað haldið að Jesús myndi taka sem svona fyrirmynd fyrir okkur? Einhverja sögu í nútímanum og ég sá daginn þáttunum Suðurlandi. Hvað var mörgis í sáan? Sáu ekki þáttin þegar Suðurlandi sökk? Já, skipi Suðurland. Ha. Já, og það var mannbjörg. Þannig var, ég held að vera 1985, að þá var stort og mikið flutningaskip að fara frá Íslandi, fullt af síld og það fór ætla að fara til Múrmansk og losa farminn þar. Ég held að þetta vera jóladag. Þá eitthvað sem gerist að kemur högg á skipið og skipið að farast og þeir eru lengst norður af Færeyjum
Og það kallað neyðarkall og þeir tókuð upp og næsta skip sem var í nálað var Veðeren, danska varðskipið. Þeir sitja á fulla ferð í ólgusjó og snarvitlusu veðri og þeir stefna á að reyna komast á staðinn á til Suðurlandsins eftir einhverja klukkutíma, þið vitið. Ég man ekki 3-4 tíma. Og svo gerist það hjá þeim að þeir eru búin að mæla út hvar skipið nokkurn veginn, þeir senda þyrlun á stað. Og þyrlan, þeir voru búin að reikna út bensíneyðsluna og þeir vissu það að olíueyðslan eða bensíneyðslan, hún myndi ekki næja til að ná aftur tilbaka til sama staðar, skipið varð að sigla nær. Og svo nákvæmir voru þeir að þegar þeir lentu aftur á Veðeren að þá voru öll bensínljósin farin að loga, þeir voru á síðustu dropunum. En hvað var svona mikið mál? Jú, það þurfti að bjarga skipshöfninni. Svo kemur þyrlan þarna, kolvitlust veður. Og ef við förum aðeins út í þá sögu, þá getum við sagt, þetta eins og með miskunnsama Samverjan. Þeir voru staddir í neyð, skipið var sokkið, þeir voru allir fljótandi í ólgusjó og hafsbylgjurnar þarna fyrir norðan en milli Íslands og Noregs, þær eru ekkit smáræði. Þetta eru sko heilu húsin myndu kaffærast í svona hafsbylgjum. Það við verið að sjó þarna. Þetta eru alveg gríðanlega stórar öldur. En þeir eru á þyrlunni, svífa yfir öldutoppunum, sjá mennina þarna niðri og það danskur línumaður eða björgunamaður sem að húka sig á línuna og slaka sig niður í sjóin. Það var ekkert annað að gera. Og hvernig voru nú viðbrögð þeirra sem þarna voru? Nei, sjáuði björgunasveitamanninn, hann jafningi okkar. Hann kominn ofan í sjóin, mikið þetta dásanlegt, þessi maður skuli hafa hugrekki til þess að deila kjörum með okkur velkominn í sjóin. Var ekki það? Svona hefðu guðfræðingarnir lagt þitt út. Og svona eru oft að tala um Jesum Krist. Sjáuði, hann deildi kjörum með almanna og sjáuði hvað hann gerði, hann var líkur oss. Og við erum svona mjög sjálfmiðu hvað það varðar. Við höfum líka geta sagt, nei, sjáuði hvað þessi björgun maður enn og góður. Hann bara kemur og hann nýtur sömu mannréttinda og við í vonlausu ástandi, siglandi sjónum og það ekkert eftir bara deyja. Einhverjir sögðu að þeir höfðu séð ljós koma upp úr hafinu því að líklega við skipi rekist á kafbát. Kafbátun kom ekki til að bjarga þeim. Hann fór aftur í kaf. En þeir voru á náð þyrlunar komnir, undir náð hennar komnir. Nú, svo getum við líka hafa sagt, ef þetta hefur verið svona menn sem voru fullir af svona hatri og rasisma og skipt málu hverju bjarga þeim, þá hefur náttúrulega sagt, heyrðu, þetta Dani, kem ekki nálagt honum, sko, bara við burt Dani. Nei, vitið þið, í svona kringustæðum voru engar rökræður. Það var engin guðfræði. Danski björgunamaðurinn, hann kom niður. Ég veit ekki hvort hann hafi talað mikið dönsku, en þegar hann náði taki á skipbrotsmanni, þá var húkað í og upp með hann. Og hann var ekki spurður hvort hann væri lofthræddur. Hann var ekki spurður af því hvort hann væri flughræddur. Hann var bara dreginn upp úr djúpinu og honum var bjargað og hent inn í þyrlu, svo var aftur farið niður og náði fleiri. Og því getum alveg sagt að þessi Dani, hann svona táknmynd upp á miskunnsama Samverjan sem bjargaði mönnum sem voru í algjörri neyð. Og þeir skildu það að það var ekki rökræðu grundvöllur þarna. Og það var heldur ekki spurning það, nú skulum við vera saman í súpunni og nú dásanlegt að við skulum vera komnir Danir og Íslendingar og allir í neyð. Neyðin var til að svara og bjarga. Og ef að við mennirnir höfum vita á að bjarga í svona neyð, hvað heldur þú að Guð hafi gagnvart þér, hvaða viðhorf heldur að hann hafi? Þegar hann sér þig í neyð og hann heyri þig biðja og hann veit að þú þarft að hjálpa hans að halda, þá veistu að drottinn hann mun senda sínar hersveitir engla til þín, hann mun senda þér þjóna, hann mun leyfa þér að heyra boðskapinn og hann mun nýta þessna Kitta og Elías og Dísu og Svandísi til þess að þetta orð frá Guði almáttugum megi komast inn til þín. En við erum svo þannig Það er nú umhverfi hérna í Keflavík enn og ekki vola trúar megin. Ég ætla að vera eins og aðri menn, hutið.
Já, ég ætla ekki að vera aukatrúaður, sko. Það nóg að múslímandi séu aukatrúaðir, ekki satt. Ég ætla bara að vera svona jafningi allra hinna og ég ætla ekki að hafa þetta þeir og við. Ég ætla að vera bara einn af öllum. En vitið þið, í þyrlunni, þá var það þannig að það voru þeir þetta niðri og við sem að vorum að bjarga. Þetta viðhorf bara mjög eðlilegt í réttu samhengi. Og það bara líka svolítið, svo við getum alveg talað það, að það sem gerðist með Suðurlandið var til þess að bjarga mönnum í algjöri neyð. Það sem gerðist með mannin, með Sakkjus, miskusama samverjan, var alveg nákvæmlega sama, það voru menn eða maður í algjöri neyð. Og veröldin okkar, hún komin í algjöra neyð. Og má ég aðeins fara með ykkur í fleiri staði. Við hefum að skoða nokkur atriði sem að passa við samtíman okkar, af hverju við erum í algjöri neyð. Hvers vegna við heyrum þennan dyn af stór brimi og stór sjóum, átökum og ófriði vaksa í okkar veröld. Þetta ekki til fyrsta skipti, en þetta eitt af fáum skiptum þar sem við sjáum að styrjaldir og ófriður, ógnanir og hatur rís upp á meðal okkar og við vítum valla hvaðan á okkur stendur veðrið. Lúkas heldur áfram og hann talar til okkar og segir þetta við okkur sem að ég held að skipti bara talsjörnum máli. Ég ætla að fara með okkur í 18. kapitölu Lúkasar og þar Lúkas að tala svolítið tíman. Og þá segir Lúkas þetta við okkur, þetta 17. kapli. Þetta eiginlega frá versi 22. Og hann sagði við læri sinnana, þeir dagar munu koma að þér þráið að sjá einn dag mannssonarins og munuð eigi sjá. Menn munu segja við yður, sjá hér, sjá þar, en farið ekki og hlaupið eftir því. Eins og elding sem lyftrar og lýsir frá einu skauti himins til annars, svo mun mannssonurinn verða á þeim degi. En fyrst á hann margt að líða og útskóða að verða af þessari kynslóð. Eins og var á dögum Nóa, svo mun að verða á dögum mannssonarins. Menn át og drukku, kvæntust og giftust, allt til þess dags en Nói gekk í örkina og flóði kom og tortímdi öllum. Eins og var á dögum Lots, menn át og drukku, kipt og seldu, gróðu settu og byggðu, en daginn sem Lot fór úr Sódómu, ringdi eldi og brennisteini af himni ofan og tortímdi öllum. Eins mun verða á þeim degi, mannssonurinn opinberast. Og hér eru átaka tímar. Hér sjáum við að það eitt og annað að gerast sem að kannski getur passað ótrúlega vel við okkar eigin tíma. Hvernig stendur á þessum átökum? Af hverju dettaðu allt inn eða hoppa allt inn upp? Getur það verið að við sem að þurfum að horfa á þessi átök, við þurfum að skilja líka að undir rótin af þeim miklu stærri og meiri heldur en okkur órar fyrir. Það komið nefnilega tími. Það komið svo kallar uppskeru tími. Og þessi uppskeru tími, hann fólginn í því að við sjáum ávextina birtast í öllum mannlegu samfélagi. Og má ég benda ykkur á? Við erum að deila mannréttindi á Íslandi. Árið 2012, þá kom þessi litla grein. Kristnir Bretar segja brotið gegn trúfrelsi. Kristnir Bretar. Þá kemur fjórir kristnir Bretar sem segja að brotið hafi verið gegn trúfrelsi þeirra þegar þeim var sagt upp störfum hafa áfrýjað málum sínum til Mannréttindadómstóls Evrópu. Á meðal fjórmenninganna eru tvær konur sem bannað var að vera með krossa hálsinn þannig að þeir sæjust. Önnur þeirra starfaði hjá flugvélinni British Airways en hinn var hjúkrunarkona og starfaði við hjúkrun aldraðara. Það voru bara með svona nisti hálsmenn. Hvað margar konur með þetta svona krosshálsmenn? Þetta var orðið saknæmt athæfi 2012 í Bretlandi. Af hverju mátti ekki bera kristið hálsmenn? Jú, það var til þess að stigga ekki einhverja. Það var til þess að mannréttindi allra eru tryggð. Hvað með okkur? Megum við hafa okkar trú? Megum við boðana? Megum við segja okkar skoðun? Megum við skrifa eða blogga í fjölmiðla? Megum við benda á hvað rétt, hvað rangt? Og skólar á Íslandi þeir segja nei.
Og yfirvöld á Íslandi, þau eru farin að segja út með Nýja testamentið. Burt með þetta og burt með hitt. Og ef við förum ekki út með góðu þá á bara lögsækja okkur. Þann 13. Febrúar, þá ég kallaði fyrir rétt á Akureyri og það á rétta í mínu máli. Vegna þess að ég blokkaði og sagði að samkynneið væri synd. Þýtti það þá að þetta samkynneið fólk væri vont? Nei. Ég var ekkert að setja neitt mæli hvar þá hvort þetta væri gott eða vont fólk. Heldur athafnir þess væri synd og synd leiði til dauða og það graf alvarlegt. Þessi atriði hafa verið í Biblíunni og verið okkur leiðaljós í gegnum svo margar aldir. Hvernig var þetta dögum Nóa? Af hverju Nói nefndur hérna? Var það kannski svoleiðis að hans tíma þá mátti ekki predika gegn synd? Hvernig var þetta dögum Lots þegar hann fór inn í Sódóm og Gómoru? Mátti ekki segja við íbúa Sódóm og Gómoru þetta synd sem þið drýið? Hvað sögðu íbúarnir? Þeir komu að húsi Lots, þar sem að Englandi fóru inn og þeir sögðu sendina náunga út, hann vill stöðulega vera síða oss. Og það nákvæmlega tíðarandinn hjá okkur í dag. Það má ekki síða samfélagið. Og hvernig stendur á því að við sem erum Íslendingar og höfum aðgang að lifandi heilugu orði Guðs, að við sjáum ekki að hvaða tíma við erum komin. Þegar þetta að koma fram, haldið þið ekki að drottið sér tilbúin til þess að senda okkur hjálp á neyðarstund. Haldið þið að Guð sé ekki tilbúin með þyrluna sína til þess að hrífa okkur upp úr hafdjúpinu, úr hættinu, úr erfileikunum. Og Páll-postulinn nefnir einmitt það atriði að á réttum tíma þá muni Guð hrífa oss til fundar við drottinn í loftinu. Við munum umbreytast í einni svipan á einu augabragði vegna þess að okkur ekki ætlað að ganga inn í þrengingarnar sem að koma yfir þennan heim. Okkur verður bjargað og eigum að koma aðeins inn í fyrra Kórintubréf 15. Kapitula og sjá hvað postulinn segir þar. Þar Páll að kenna þeim í Kórintu framtíðina og framtíðin bara mjög björt hjá þeim. Og hann segir í 15. Kapitulanum þegar hann talar innmitt þetta hvernig rísa dauðir upp og hvað muni verða, þá segir þetta alveg frábærlega svoleiðis í 51. Versinu. En sjá ég segið leyndardóm. Og þessi leyndardómur, hann þér og mér gefinn sem vega nesti inn í okkar tíma. Og gáðið að því að þessi leyndardómur, hann ekki til þess að við felum hann og hyljum hann og höfum hann einhvers staðar geymdan. Hann til þess að hann verði lifandi sannleikur í hjörtum okkar og huga og við mögum sannlega átt okkur á því að drottinn hann hefur augastað á þér og mér. Hann fyrir löngu búinn að senda sína þyrlu. Þó að við sjáum hann ekki enn, þá getum við alveg heyrt að hún að koma og í gegnum stórviðrið og óveðrin og fréttirnar af ógnum og skelfingum, þá drottinn sannarlega tilbúin til þess að meðhönda þig og mig og bjarga okkur út úr mjög erfiðum krísum. Og hvað segir Páll postuli? Hann talar þetta, en sjá ég segir þur, bræður. Við segjum leyndardóm, við munum ekki allir sofna, en allir munum við umbreytast í einni svipan á einu augabragði við hinn síðasta lúður. Og það þetta frábæra atriði, umbreytast í einni svipan á einu augabragði. Það mjög fljótt. Og þegar við tölum þessi atriði, þá erum við að tala björgunina sem drottinn Jésús Kristur með fyrirbúna handa þér svo að hrífa þig út úr þeim erfileikum og þjáningum sem að koma yfir þessa veröld. Stríðin halda áfram. Rússarnir og Úkraínumenn ekki búin að semja frið. Það verður ennþá stríð í Afríku. Það verður ennþá stríð í Miðausturlöndum. Og það sem að við megum horfa á út frá Jóel spádómsbók, það að þessar styrjaldir, þær munu aukast og magnast og samkvæmt Jóel að þá munu flytja sig upp á Ísraels fjöll því þá að eyða gyðingaríkinu. Við erum að horfa á þetta gerast, við sjáum undirbúningin, en eru við í ógn og skelfingu eða erum við komið þetta drottinn sér okkur. Og hvað sagði Jésús Kristur við læri sinna það? Jú, það segi öllum vakið.
vakið. Sískinni, við höfum verið með bæn á þessari viku og við verum með bæn í næstu viku. Hvernig stundum við bænina? Hvernig stundum við það að koma, lesa Guðs orð, eiga samfélag með trúuðum, heyra hvað heilagur andi að segja söfnuðunum, hvernig stundum við það að styrkja hvert annað í því að segja Jesús að koma. Óttast ekki, vert ekki hrættur, ekki skelfast, hann búinn að borga fyrir okkur í gistihúsinu. Hann búinn að sjá til þess að flytja okkur á ösnum fólanum sínum á öruggan stað svo við megum vera þar. Við megum koma þangað, læknast og verða heilbrigð því að okkur ekki uppálagt eða ætlað að hverfa úr þessari veröld. Okkur uppálagt að vera hér, Guði til dýrðar, fara síðan úr þessari veröld og inn í næstu og þessi veröld, hún mun lenda fyrir því, verða fyrir því, að ófriður mun magnast Dauðin mun ríka yfir, menn munu reyna að kljúfa Ísrael, menn munu reyna að setja nýja taka Jerusalem og skiptin í tvennt og hafa austurhlutan og vesturhlutan og heyrðu daginn. Það verið í desember. Þá kom skilaboð frá Palestínu Arabum til Sameinuðu þjóðanna. Þeir fóru fram á það að Sameinuðu þjóðanna styddu þá í sjálfstæðisbaráttu sinni og sjálfstæðisbaráttan væri fólkin í tvennu. Fyrsta lagi, landamæri frá 1967 virt og í öðru lagi að austur Jerusalem þeirra höfuborg. Og þeir báðu eða skáfu Ísraelsmönnum 2 ár til þess að samþykja þetta. Það þýðum öðrum orðum, 2015, 2016. Þeir fá 2 ár. Hvað gerist 2017? Á þessu ári, þá mun Guð tala til Ísraelsmann og þjóðanna með í það minnsta tvennskonar blóðmána eins og við segjum þegar tunglið fer í skugga jarðarinnar og verður rauður og einum sólmyrkva. Og hvenær verður þetta? Á páskum. Það verður páska, fyrsta og síðan á laufskálahátíðinni. Er þetta tilviljun? Eða þetta eitthvað sem Guð vill að augu þín sjái og þú takir eftir? Sískinni, orð Drottins okkur gefið til þess að við séum eins og samverjinn, miskunnsamir, við lesum rétt í kringumstæðurnar, við tökum syndaran, hjálpum honum og setjum hann á réttan stað. Vitið hvað orðið frelsari þýðir? Jesús Kristur frelsari mannana. Það enda á því. Jesús hann sagði vera frelsarinn. Takk fyrir, með stóru staf og tveim ennum og allt sama rétt stafsett. Það þýtt að gríska orðinu soter. Og soter þýðir sá sem tekur einhvern, bjargar honum og kemur honum á öruggan stað. Þegar Jesús Kristur frelsar okkur, þá tekur hann okkur úr kringumstæðum, bjargar okkur og setur okkur á öruggan stað. Fær hann að rækta þitt hugafar? Fær hann að breyta þínu hjartalagi? Fær hann að koma með bæði von og trú og þrótt inn í þitt líf? Fær hann að breyta þér þannig að þú verðir einn af þeim sem þorir að standa upp, stendur á þeim réttindu sem Guð hefur gefið þér, því að réttindi þín eru aðri heldur mannréttindi. Mannréttindin eru toguð og tegð, þið vitið það hvernig það En þau réttindi sem við erum að tala þau eru fólkin í þessu, öllum þeim sem tóku við honum, gaf hann rétt til að verða Guðs börn. Amen. Þú hefur þann rétt þegar þú tekur við Jesú Kristi. Ertu búin að draga það eitthvað að taka við honum? Ertu búin að vera einn af þeim sem hefur verið í öldunum og hugsa sem svo, ég ekki að festa mig í svona línu, hún svo grönn? Þetta svo ósköp lítið og þú velkist og þú fer fram og tilbaka og það eru holskeflurnar sem koma yfir þig og þú horfir á og heyrir kannski þyrlunar sérð ekki neitt í það dimmt. Og þú hugsa með þér, ég ekki að láta einhvern dana bjarga mér. Ég lærði nefnt ekki einn sinna að læra dönsku í skóla. Nei, það ekki það sem skiptir máli. Það sem skiptir máli fyrir þig þú grípir í lífslínuna. Og hún fólkin í þessu að þú viðurkennir að Jesús Kristur frelsarinn sonur Guðs. Vitið hvers vegna ég ekki múslimi? Vitið á hverju ég hef ekki tekið við Íslam?
af því ég trúi því að Guð eigi son. Ég trúi því. Í Íslam ein trúarjátningin, Allah Guð og hann á engan son. Ég trúi því að Jesús Kristur sé sonur Guðs. Og það mín huggun. Ég held í þetta, þetta kannski þunn lína, en ég alveg samfærum það að hún vil vera til þess að ég verð hrifin upp til fundar við drottin í loftinu. Ef að enda þetta með bæn, ef að standa upp, drottin Jesús. Ég þakka þér, elskaði Herra, við mér nærast á orði þínu og finna fyrir blessu þinni, drottin minn. Og takk, Jesús minn, að þegar kemur að þessum dögum, að þá megum við einmitt halda fast við þitt orð. Þú hjálpar okkur til þess að við lesum inn í kringum stæðunar. Við verðum ekki eins og þeir sem að gengum framhjá, heldur þeir sem að tóku þátt, drottin minn. Gerð okkur að samverjum sem að vinna verkið, verk þess sem að þú ert að senda. Og drottin, gerð okkur að þjónum þínu, drottin minn, sem verða til þess að við komum með fagnar endi þitt í okkar hug og í okkar hjarta og við umbreytumst til þinna dýrðar. Og Jesús minn, hjálpa okkur til þess að aug okkar megi ljúkast upp, svo við mögum sjá að innan skams þá muntu hrífa okkur upp til funda við þig í loftinu, við förum út úr ókyrrinni í veröldinni, drottin minn, og við verðum öruglega geymd hjá þér. Í Jesu nafni. Amen. Amen. Friður og náð drottins verið með ykkur. Eitthvað sem við fyrirbæn?